Tere, ma olen arhitekt Anni Veske Sirkele Mallist ja ma olen siis antud objekti juhtiv arhitekt ja minuga koos on seda projekti veel teinud Ksenia Karpova ja Igor Smoljakov ja esitlen siis meie kõigi eest Katusepopi 31 kortermaja projekti. See oli siis kutsutud konkurss, kuhu meid kutsuti Favorte poolt ja lähteülesandeks oli tellijapoolne tehniline kirjeldus ja detailplaneering. Esimese lahendusena võtsime siis kasutusele detailplaneeringus olnud kuju ja kuna see ei andnud meie insolatsiooni analüüsidega hoone sisenurgas kätte nõutud päikesevalguse tegurit, siis proovisime ka teisi kujusid krundile. Selleks siis olid ka üks pööratud variant ja hoone paigutamine nihkesse ja neist kolmest siis otsustasime minna edasi pööratud variandiga. Kuna selliselt tekib meil kaks erineva privaatsusastmega hooviala, sisehoov siis hoone ees ja tagahoov hoone taga ja samuti avame me ka hoone küljed päikesevalgusele ehk siis tekivad mõnusamad rõdu- ja terrassialad. Ja see on siis valitud maht ka linna kontekstis. Liigun hoone tutvustamisel siis väljapoolt sissepoole ja alustan asendiplaani lahendusest, kus me kaasasime maastikuarhitekt Piret Pallast, et teha meie hoonega ja keskkonnaga sobilik välisala. Välisala lahenduse kontseptsioon siis võtab väga palju šnitti fassaadist, kus meil on erinevad ruudustikuelemendid ja samuti ka siis ümbritsevast piirkonnast, kus on siis eristu ajakihi hoonestus erinevate materjalidega ja seda ka siis väljendub meil asendiplaanilises lahenduses, kus me kasutame erinevaid pinnaviimistlusi siin nii-öelda siis lapiteki moodustamiseks. Asendiplaanil samuti tuleb välja, kuidas esimese korruse terrassid on piiritletud hekiga, et tekitada rohkem privaatsust seal olevatele terrassidele. Krundil on siis ligipääs Katusepopi tänavalt kahest küljest keskesse sisehoovi, mis nüüd on meil piiritletud pandusega, mis sulab siis maapinda, kasutades murukatust. Samuti saame ligipääsu Katusepopilt hoone tagahoovi, kus siis on detailplaneeringu järgne mänguväljak ja üldiselt mõnus olemisala. Samuti on siis hoone mõlemad hoovid on siis seotud läbi ka hoone, ehk siis elanikel on võimalik kasutada mõlemat krundi poolt vastavalt siis vajadusele, kuidas privaatsust neil vaja on. Tehnilistest näitajatest tahaksin välja tuua ehitisalust pindala. Suutsime jõuda peaaegu et maksimumini 1073 ruutmeetrit. Hetkel õhku jäänud pindala on mõeldud meil võimaliku prügimaja nihutusele, mida ma tutvustan natukene hiljem, või üldiselt, kui on vaja tekitada varikatuseid või rõdusid suurendada või mis iganes vajadus peaks veel olema. Suletud netopind tuli meil 4970 ruutmeetrit, sellest on 2500 korteritele, 1188 äripindadele ehk siis meie puhul külaliskorteritele, 99 ruutmeetrit panipaikadele, üldpindal on 2162 ruutmeetrit, mille sees on siis arvestatud ka parkla 1362 ruutmeetrit. Parkimiskohtasid on meil 47, nendest 45 tuleb standardiaegsest arvutusest korteri elanikele ja 2 tükki on äridele. Kortereid tuli meil hoonesse 41, mis on küll vähem kui detailplaneeringuga nõutud, kuid me seadsime siinkohal olulisemaks korterite funktsionaalsuse ja seetõttu tuli neid ka natukene vähem hoonesse sisse. Nendest 41 korterist 19 on kahetoaliseid ja 3 ja 4-toaliseid on kumbagi 11 tükki. Ja mainitud külaliskorterid tuli siis 6 tükki. Kõrval on ka näha skeemi üldisest jaotusest korterite ja äripindade vahel hoones. Ja visualiseering ka esmane kirjeldamaks siis meie välisfassaadi ja esimest välisala lahendust ja siin on siis näha sulanduvat pandusala, sisehoovi koos keskse sissepääsuga hoonesse ja üldse tänavapilti antud
krundist. Järgmiseks räägin plaanilahendusest ja alustan siis -1 korrusest, kus alustuseks mainin, et tehnoruumid me paigutasime siis vastavalt sellele, kuidas välisvõrgud krundi peale tulevad, ehk siis see tuli siia alla nurka. Panipaigad, mis -1 korrusel on mõeldud esimese korruse elanikele ning mõningad neist on ka äripindadele. Samuti on ka ülemises nurgas jalgrattaparkla, mis on ühtlasi ka normide kohane varjend ja varjendist oleme siis ka ette näinud avarii väljapääsu vastavalt siis normidele ja standarditele. Esimesel korrusel tuleb jällegi välja asendiplaanil juba nähtud privaatsete aedadega terrassialad, samuti ka siis hoone läbikäigu võimalus mõlemasse hoovi osasse krundil. Samuti on siis keskses osas meil siis hoone tuumik vertikaalse liikumise jaoks lifti ja trepikojaga. Esimesel korrusel on meil siis lapsekärud ja koristajaruum ja veel mainiksin ära, et kuna detailplaneeringu järgselt pidi tänava ääres olema äripinnad, siis me oleme nad paigutanud siia sisehoovi külge, kus nad on kergesti ligipääsetavad. Meie puhul on siis tegemist külaliskorteritega, millele oleme samuti ette näinud lisaterrassid päikselisele lõunapoolsele küljele. Teine ja kolmas korrus on siis korduvad lahendused panipaikadega keskel ja 4. korrus on siis nii-öelda katusalune korus, kus siis kõige suuremad korterid on hoone otstes, siin 4-toalisega ja siin 3-toalisega ja neil on ühtlasi ka siis suuremad terrassid. Muus osas on korduv. Ühtlasi arutasime ka konstruktoriga kandeskeemi läbi ja siit tuli ka lihtsustatum paneelide paiknemine hoones. Järgmiseks siis hoone fassaadidest. Ja praegu siis vaatame vaadet Katusepapi tänava poolt suunaga T1 suunas ja kuna meie hoone asub miljööväärtusliku ala vahel, kus on erineva ajastu hooneid erinevate viimistlustega, kuid valdav enamus neist on lenderi tüüpi maju, ehk siis nad on kõik puiduga viimistletud, plekkkatusega ja vintskappidega ja väga suurest osast see oli ka meil inspiratsiooniks siin. Materjalidest siis olemegi kasutanud, mis ümbritsevas piirkonnas on praegu populaarne seal olnud, on krohv, mis on siis hoone kesksel osal. Puit on siis meil natukene kasutuses hoone esimese korruse mahus ja viimane 4. korus on siis nii-öelda kaldpinna peal viimistletud plekiga. Selles nii-öelda katuse koruse mahus on meil siis modernses võtmes vintskapid, mis tekitavad tuule ja päikese eest peitvaid mõnusaid soppi. Veel tahaks ära mainida fassaadil olevaid raame, mis on paigutatud erinevalt ja nad on siis erinevate väljaastetega samuti, et natukene ilmestada ja siduda hoonet paremini vintskappidega üleval. Hoovipoolsel vaatel mänguväljakult siis vaadatuna tulevad ka välja U-kujulised rõdud oma tugevate krohvitud raamidega, mis samuti siis ilmestab fassaadi ja seob teda kokku tervikuks. Ja lõpetuseks tahaks rääkida ka alternatiivsetest lahendustest, mis me oleme siin projektis mõelnud ja ilmselt hakkas kohe silma konsool, mis meil Katusepapi tänava pool on ja hetkel me oleme siis planeerinud lahendada seda suuremate taladega, mis on siis praegu eelistatud variant. Ühe variandiga konstruktoriga arutades on ka võimalus tekitada seintest nii-öelda talasid, mis aitaks seda konsooli osa toetada ja hetkel ka plaanilahendus toetab meil seda lahendust, kuna nendes seintes ei tohiks olla ühtegi ava sellisel juhul. See on ühtlasi ka kõige kallim lahendus ning hetkel ette nähtud lahendus on siis hinna poolest keskmisem. Kõige odavam oleks muidugi ette näha postid, mis arhitektuursest vaatest ei oleks esimene eelistus, kuid kindlasti saaksime siinkohal midagi välja mõelda. Teise alternatiivina on prügiruumi asukoht. Detailplaneeringus olid ette nähtud siia hoone mahtu,
Ja me oleme siis teinud ta külje pealt praegu ligipääsetavaks, et siis kõrval olevate külaliskorterite igapäevaelu mitte segada. Küll aga oleks variant see prügiruum tõsta üldsegi panduse kõrvale, praeguse rattamaja koha peale ja rattamaja ise saaks liikuda ülespoole, et me saaksime siit lisaruumi, kas siis korterite pindade jaoks lisaks või siis äripindade jaoks, vastavalt sellele, mis siis on olulisem. Ja kolmas alternatiiv on siis katusealused konstruktsioonid. Hetkel me oleme need ette näinud vertikaalsetena, mis siis kaetakse siis külma kaldal oleva konstruktsiooniga. Küll aga oleks variant teha see kaldal osa soojustatult, ehk siis meil oleks tegelikult võimalik võita juurde siin müüdavas pinnas kui ühe alternatiivina. Ja lõpetuseks ka siis veel põhjapoolsest fassaadist, kuna see fassaad ei vaja meil lisapäikese varjastust, siis sellised raamid nagu siin ümber vintskap ja akende ümber olevad raamid me oleme siit eemaldanud, mis on ka üks väike kulu kokkuhoiu koht. See on minu poolt praeguseks kõik. Aitäh teile selle võimaluse eest, see oli väga huvitav ja väljakutset pakkuv projekt.